Oke guys, depan kita ada Mario Bros. Unit jauh ini bagi orang Banten. Ya, ini aku lagi di Banten Lama, daerah Banten Lama, tempat Jaro. Hari ini hari Minggu, tanggal 9 Agustus 2026. Kita hunting di sini dulu, abis ini kita ke KM68 guys ya. OTW KM68. Ini cuma nunggu dia doang. Sayang unit jauh nggak dipantau. Siap Masku. Apa ini? Guys. Thank you Masku. Persiapan PO dari Jempol Trans dengan julukan Wulan Sakita. Awas. Halo. Di sini. Itu yang belakang yang bagus. Yang belakang. Yang belakang. Buset, nyawa 50.000 anjir. Shock banget. Gua ngeliat bocil ini nyabar 50.000 dia anjir. Oke guys, persiapan TO ini Bumen Jaya Bosnia sesuai request 17 Agustusan tadi kita request. Lewat sini. Bentar, minggir.
Siap om. SDN Trans Deraska. Turun minggir ya. Mania sini ini agak-agak anomali dia. Ada yang TO di depan bisnya gitu. Dolphin guys. Siap bos. Ya, itu dia SDN Dolphin dan Deraska 2 unit konvoy. Nge-lag guys, yang udah nge-lag dapat mobil, ambil sendiri, turunin sendiri. Di depan kita udah ada unit Mario Bros. Itu pakai nada itu lagi, subuh-subuh di pantau pakai nada itu. Sekarang nadanya itu lagi, tapi enak sih emang nadanya, aku juga suka. Asik ya, ini dia PO dari MSM Asrop dengan julukan Oka DJ. Oka DJ, sorry. Baby Boss. Dia udah lama banget gak bunyi guys ya. Dan sekarang aku bisa mendengar suaranya lagi, candu banget emang. Dan aku udah lama banget gak berjabat tangan sama Om Denny ini. CS kita ini. CS. Aku udah lama banget gak dengar suara Baby Boss dari 3 minggu lalu. Perbasurian ya, sedang tidak baik-baik saja guys, perbasurian guys. Ini ada Mr. Cowboy tapi nggak akan bunyi ini. Driver CS kita juga ini padahal. Sekarang nggak pernah bunyi. Duitnya mati 4. Langsung 54 lah. 54 knot. Amin. Nyalain dong. Apa yang mau dinyalain? Tuh dibilang mati. Kan nggak tahu nggak ada.
Ya itu dia PO dari Jempol Trans Monkey King. Masih hancur. Depan kita ada Alhayu guys. Parkiran sudah dipenuhin bus-bus artis. Kita mau ke depan nunggu bosnya. Depan kita ada Selalu Rindu. Itu spesial buat kalian yang ulang tahun. Tahu lagi guys, PO dari MSM Asrop dengan julukan Baby Boss. Sabar guys ya, biar truknya lewat dulu. Sabar, nanti di zoom lagi. Jadi penonton harus sabar, di sini kita debu-debuan. Masih dapat ini spotnya. Yo. Siap Om, siap. Hati-hati Om Denny. Yang kayak aku bilang tadi guys ya, aku udah lama banget. Jadi Baby Boss itu hampir setiap minggunya. 3 minggu yang lalu juga dia selalu kesini, tapi nggak bunyi karena emang lagi tidak baik-baik saja kan dunia perbasurian. Dan sekarang akhirnya dia nyalain basurinya lagi. Itu ada apa? Ratu apa itu namanya yang kalebas? Ratu bukan? Oh ini ada Arimbi yang ada basurinya guys ya. Biasa dinyalain ini Arimbi. Asik. Aku kebelet berak guys. Berkajaya, Tasya. PO lagi di depan kita, Jempol Trans dengan julukan El Venturero 12 knot Ascaruino. Hah? Maju itu. Lari tah? Larisan. Tuh Wulan Sagita, makanya tadi bilang lari-lari tuh ngejar. Bagusan yang ngono basurinya. Persiapan guys ya. Di depan kita ada PO dari SJM Trans dengan julukan Dolphin 24 knot bas kapal.
Apalagi guys, kayak ada suara basuri. Ya itu tadi dia SJM Trans Dolphin 24 knot bas kapal. Makanya dudutan, ngebas banget, enak guys. Aku suka. Kalian suka nggak? PO lagi, PO dari SJM Trans dengan julukan The Raska. Woi, ada mobil basuri ngelos. Weh. Apalagi tuh? Apalagi tuh, guys? Asik 6 knot. Unit naon eta? Ah, 6 knot, guys. Habis truk ini, guys. Sabar ya. Nanti kita zoom. Yo. Goyangkan terus om, anjir. Ya itu dia guys ya, PO dari Tampian Trans dengan julukan Papa Princess, sedikit goyang-goyang biar penontonnya nggak ngantuk. Dangdut suara gendang, rasa ingin berdendang. Tet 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 tet. Balap cok. Wah, elapnya ada basurinya juga. Balap lagi. TO nih guys, Ulan Sagita, PO dari Jempol Trans. PO dari Jempol. Toga Trans yang apa ya? Daun kelor ya? Wih, ngop.
keluar ini rombongan Sanjaya Trans, Panglima, Kaisang, Venom. Albinonya nggak tahu keluar apa enggak. Bulan madu di awan biru, tiada yang menjanji. Albino anjir. Ya itu dia 4 unit Sanjaya Trans. Udah habis. Ya itu dia Shakira dengan nada andalannya. Ada Sarul Mubarak. Loh udah nggak ada corongnya, udahlah skip. Cuman cover corong doang. Ada yang TO nih guys ya, di belakangnya ada Midas Jaya, 2 unit Midas Jaya. Kita fokuskan ke Queen Love. Sayang banget guys ya, itu Midas Jaya TO. Suaranya itu enak guys ya, cuman kok suaranya enak, sering aku bilang kalau suaranya udah enak satu tapi dibentrokin sama 6 not, berantakan guys. Yang belum like videonya jangan lupa di like guys ya. Nanti yang udah nge-like aku kasih mobil. Persiapan guys, depan kita ada PO dari MS Emasrop dengan julukan Soang Hideng bareng Velocity. Konvoynya ramean sih, ada sekitar 5 atau 6 unit. Nyalakan Om. Nah, dibunyiin guys. Set deh, Velocity dah Velocity. Soang di ujung baru bunyi.
Bacin. Bukan. Cok, bintang. Kawan guys, nggak bunyi. Dia nggak pernah bunyi sekarang, jarang. Bagus lah, nggak usah nyebrang. Ini ada yang TO guys. Velocity TO. Bentar ya. Anjir, habis makan. Terus. Dapat sampai lemes. Semua nunggu di sini dikira masuk ke bawah. Toto 14. Lah, prank. Parah banget loh. Bilang masuk loh. Ini juga ini bilang masuk. Jadi nggak dapet suwe. Manapun kau kan ku, walau hanya lautan cintaku padamu. Ada WS.